Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер. Наа чыл пасталыбысты, паза олимпиадалар тузы чит килді. Тӱрчедең, хакас олғаннар хакас тілінҷе паза литературазынҷа пілістерін кӧзідерлер. Ол тоғыс че хаҷан пасталар, хайди ағаа тимненіс парча? Сынап таа, пістің пу уже кибірге кір парған, 90 чыллардаң, наверное, иртірілче пу олимпиада хакас тілінің паза хакас литературазының, чоохтирға кирек. Пу ещё парча пістің ол Россия синінде иртірілчеткен олимпиада, а пу хакас тілінің паза хакас литературазының олимпиадазы ол республика синінде иртірілчеткен олимпиадалар. Ниме, тимненіс парча, ол пістің ӱс этапха чарылча, пастағызын школаларда иртірілче ол олимпиадалар, анаң муниципалитеттерде, ам заключительный этап тіпчебіс республика синіндегі олимпиаданың 26-да паза хакас тілі полар, 2 февральда полар пістің хакас литературазы. Школа синінде паза город аймахтарда ол олимпиада иртіріл парды, аның салтарлары сірерге пілдістіг бе? Пілдістіг, я. Республика синіне че нинҷе кізі килері кӧрілче? Чоохтирға кирек, піс ам школа синінде иртірілген олимпиадаларның салтарларын прай идібіскебіс, муниципалитеттерде иртірілген олимпиадаларны прай, ниме, анализ идібіскебіс. Пӱкӱле кӧрзе, хакас тілінің олғаннар олимпиадазында кӧп арах араласча. Хакас литературазында кӧмес азарах. Піди санға алза, пӱӱл школьный этапта араласханнар прай пістің 3000 азыра олған ӱгренче хакас тілін предмет оңдайынҷа. И оларның аразында школьный этапта араласханнар 20 процент олған. Но мин сағынчам, ол асхынағ арах, пірее ам піс ол тоғысты апарарбыс, чтобы ол школьный этапта кӧдірібізерге, чтобы кӧп олған араласхан. А муниципальный этапта ол пістің положение хоостыра араласчалар олғаннар, хайзылары пол парғаннар чиңісчілер, анаң олар килчелер муниципальный этаптаң пеер республика синінзер. Пӱӱнгі кӱнге заявкалар пиріл парған, 47 олған аралазар. Паза ниме чоохтирға сағынчам, школьный этапта пістің пизінҷі класстаң сығара 11 классха читіре олғаннар араласчалар. Муниципальный этапта читінҷі класстаң 11 классха читіре. А пеер ам республика синінзер килерлер 9, 10, 11 класстағы ӱгренҷілер. 47 заявка чоохтаам, я, олар хакас тіліне пиріл парғаннар, хакас литературазына, мин сағынчам, кӧмес азарах полар, ноға даңар. Піс пӱӱл пастағызына секция андағ тӧстеп алдыбыс. Тӧртінҷі секциязы полар, ол тоғыс класстағы олғаннарға. Хайда хакас тілі, хакас олғаннары асхынах, ол Алтай аймағы, Шыра аймағы, Ағбан пилтірі аймахтарын алынҷа піс секция тӧстепчебіс, оларға алынҷа задание, олар тіл уйан пілчеткен олғаннарға, ниме, тимнелген заданиелер полар. Ниме, пӱӱл пістің наа ниме кирілді пу олимпиадада. Піс пастағызын иртірчебіс пу олимпиаданы Хакас хазна университетінең хада. Олар ам олимпиада 26-да иртер Хакас хазна университетінде. Ниме пирче ол олимпиада олғаннарға? Иң пастағызын олар Хакас хазна университетінде специальность хоостыра хакас тілінең палғалыстығ, оларға хоза баллар пирілер. Паза пістің пӧгін ӧӧн, чтоб пу хакас тілін олимпиаданың чиңісчілері таллап алғаннар чол науказар, хайзы хакас тілінең палғалыстығ, паза постарының профессияларын таллап алғаннар хакас тілінең палғалыстығ. Вот андағ ӧӧн пӧгіннер тутчабыс пӱӱнгі кӱнде. Пістің олимпиадаға пӱӱл ат пиріл парды. Олимпиада ады аның имени Михаила Ивановича Боргоякова. Ноға даңар ол? Ол пастағы пістің хакас филологиязының докторы, чоохтирға кирек. И вот тиктең нимес, піс аның адын ол олимпиадаға пирдібіс. Ол, сағынчам, ол чуртир. Олғаннар пілерлер, кемдір полған ол Михаил Иванович Боргояков. И аның хоостыра піс 26-да полар пістің олимпиаданы азар нимес, торжественное мероприятие. Ол ХГУ-да актовый залда иртер, олғаннарға кӧмес ойын кӧзідерлер хакас тілінең. И мин сағынчам, ол андағ мероприятие олғаннарға хайдағ-да ӱлӱкӱн ползын, что піс иди асчабыс Михаил Иванович Боргояковтың адынаң андағ олимпиаданы. Ну, мындағ пу пастағы чӧрім, я, а мынаңар аны узарадырзар ба, ол хайди-да чылнаң сай кемге дее адалып иртіріл турар, я? А чох, ол аның адын ал чӧрер. Адын ал чӧрер, я. Я. Паза чоохтирға кирек, піс сынап таа тілеебіс, хайзылары специалисттерні, хайзылары тоғынчалар хакас тілінең палғалыстығ профессиялығ алай наукада тоғынчатхан тоғынҷыларны, хайзылары чиңісчілер полғаннар паза призёрлар олимпиадада хакас тілінің паза хакас литературазының. Уғаа хынығ пілдір парған, прай таныстар, хайзылары мында пістің Ағбанда, ниме, чуртапчалар, тоғынчалар, паза ниме таңнастығ полған, кемнер ол олимпиадада піди араласханнар, и чуртаста андағ ох, ниме, ӧткіннер, постарын кӧзітчелер, наукаға хозым итчелер, тоғыста идӧк ӧткін араласчалар. Хакас телевидениезінің тоғынҷызы Александра Сончугашева 1997 чылда араластыр. Ол хакас литературазының пастағы орынны холға киртір. Я. Аннаңар сағынчам, піс оларны хығырып, ам сағ, нимеде, иди честирге андағ пӧгін тутчабыс. Ну, тиксі алза че, хайди сизінчезер, Хакасияда пу чӧрім че, ниме, алғып одырча ба? Мин ізенчем, ол что алғир, пу пастағы андағ, ниме, алғым олимпиаданы азар, паза что хазна университедінде иртірчебіс, и піди прай чонны чыып, ниме, олғаннарны кӧктіргені, мин сағынчам, ол чӧрім анаң андар узарир. Піс прайзын ам кӧрербіс, кем хайда парча, хайди ӱгренерге, ну, хакас тілі ол пірдее, ниме, артых полбас. Сағамғы тустығ кӧріңер, ам сірерзер тоғысха кірерге хакас тілліг кізілер кирек, и звукорежиссёрлар, и прай. Аннаңар пірезі мин чииттер кӧрчем, піди ачырғанчалар пос тілін пілбинчеткеніне, что тоғыстарын палғирҷыхтар или палғалыстырҷыхтар. Но уже тус ирт парған, но чииттерге тус ирткен ол орай нимес ӱгренерге ол хакас тілін. А пу олимпиада тоғыстарынҷа тимнирге сірерге кем полысча? Пістің, ниме, ӱгредіг министерствозының приказы хоостыра піс тӧстепчебіс предметно-методический комиссиялар паза жюри. А ол пістің кірчелер андар Хакас хазна университетінің ӱгретчілері, наука тоғынҷылары Хакас научно-исследовательский институттың, паза пістің ӱгретчілер пілізін тилісчең институттың тоғынҷылары. Аннаңар уғаа пілістіг кізілер. Оларны піс чылдаң пілчебіс, уже заданиелер тимде. Прай жюриге оларның ох харызынаң піс таллап алчабыс. Паза пістің наа ниме кирілген ниме, піс пӱӱл кирчебіс Россия синіндегі олимпиада хоостыра общественный наблюдательлер. Піс уже амдығ приказ пазыбысхабыс, ам заявкалар хадарыбыс, общественный наблюдательлер поларлар. Нимеде, хайда парча олимпиада. Паза нимені сурбин салтырбын. Пу межрегиональный че, пу «Ынархас чоллары» фестиваль хоостыра че регионнар аразындағы олимпиада иртірілер бе хакас олғаннар аразында? Пӱӱл. Піс анзын сағынғабыс, ол межрегиональный олимпиаданы че иртірерге. Ам андағ сағыс пар. Пу олимпиаданы прай чахсы азахха турғузып алып, піди олимпиадный движение итіпсебіс, мин сағынчам, ол межрегиональный олимпиаданы хатап, ниме, кӧдірерге и иртірерге. Аннаңар ол межрегиональный олимпиада чахсы полған, что пасха регионнардаң, Алтайдаң, Тувадаң паза пістің республикадағы чиңісчілер хада марығласханы уғаа, ниме, студенттер аразында же ол чылдаң иртірілче. А ол хайдағ-да кӧсчеткен формат пар, что пірсі Алтайда иртірілче, анаң Хакасия, Тувада, ам піс сағынчабыс, ол тоғысты узарадырбыс. Алғыс ползын, Анна Антоновна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн. Пу чылға турғысхан пӧгіннер прай толдырылып одырзыннар. Анымҷохтар. Алғыс сірерге, анымҷохтар.